Libutfo lembali lencane lente umsebenti lomuhle ngesikhatsi ligeca umhlanga esidzidzini lesiseMasundvwini. Lelibutfo beliholwa inkhosatana yalo umntfwanenkhosi Ntsandveni. Imbali lencane ikhombisile ukuthi umkhosi wemhlanga unelikusasa lelihle. Libutho lembali lencane lente umsebenti lomuhle ngekholwa inkosatana yalo umntfwanenkosi Intsandvweni. Lobekwehlukile lonyaka kutsi alikageci kabhamsakhe kodvwa ligece esidzidzini emasundwini. Libutho-ke lishuce latela ungena esidzidzini solo ilikhutsate njalo inkosatana. Libese selichubeka nemsebenti lebelithunywe wona ngemakhosi wekugeca umhlanga. Inkundla ivulwe inkosatana kwalandzela indvuna yalo libutfo Mpilwende Fakudze. Seyivulile inkundla yenkosatana, imbali-ke yonke ingene esidzidzini yachubeka nemsebenti wekugeca umhlanga. Indvuna yelibutfo iphawule ngebuhle bawo umsebenti. Sibonga kakhulu eNkhosini siyimvuna yaBhamsakhe. Sihambe kahle kakhulu Nkhosi nalokuya ethunjini sesikutfolile Nkhosi. Konke kuhambe kakhulu kahle kakhulu Nkhosi. Nayi nembali iwugecile umhlanga inawo bekukhulu kakhulu Nkhosi. Indvuna-ke igudlutwe imbali nayo levete injabulo yayo ngekuba yincenye yemkhosi wemhlanga. Sibonga kuwe makhosi ingwenyama silo sikhulu nayo indlovu yemhlaba kuthi isikhululile sukela elididini nasengabezweni ukuthi nathi siphume sitatawuhlala tinye tintfombi sekutawugeca umhlanga. Sibonge kakhulu netipho nkosi yami tembali emateki lamasha nkosi yami siswenkile nje sihamba kamnandzi kuyanotfotela kuhle impela kangwane. Siyabonga emakhosi kusigcinela lo lelisiko lemhlanga. Sibonge nemateki simbali sigcokile sibahle bayethe wena waphakathi. Sibonga indlovukazi nengwenyama lesibidile la kuleli siko lemhlanga. Kuyasikhuthata sibantfu labancane ukuthi sitigcine sikhule kahle. Siphindze sibonge nesipho semateki ingwenyama leyisiphe sona. Bayethe wena waphakathi. Imbali lephila nekukhubateka lesolo iyingcenye yemkhosi kusukela ungenile ilijabulele litfuba lekuphindze ibe ingcenye yawo umkhosi wemhlanga nalonyaka. Nje ngingacala ngithanda kubonga kuyo ingwenyama yemhlaba kanye nendlovukazi kanye namakhosi emhlaba ukuthi nathi uma abita lo mkhosi wemhlanga nasithi nakathi nkwe athi awu nalabo belibala nalabo labaphila nakukhubateka nabo abangasaleli ngaphandle nabo abativele babantu nabo bawahlehlele emakhosi alo lelive ngoba nathi phela sibayo ingwenyama. Yo sijabule kakhulu she ikakhulu mina kwekucala ngida namuhla emhlangeni. So ngijabule kakhulu sithanda kubonga nemakhosi ngemateki sibonge na namakwethu DPM sijabule kakhulu siphatheke kahle. Imbali lencane ke ivele yenta umsebenzi loncomekako yaphuma nemhlanga lomuhle futhi likubonakala ukuthi utawusebenziseka. Seyawuvele-ke ihlangane nembali lendzala khona esigodlweni eLudzidzini lapho ucale khona umsebenzi wekuphuma kwelibutfo. Nayo-ke imbali lencane seyivele ilungiselela lilanga langemsombuluko lapho khona umhlaba utawusingatha emakhosi ngelilanga lelikhulu lawo umkhosi walonyaka. Lobika kwetindzabeni ngisandile Makhaya.